Selam arkadaşlar. Kanalıma hoş geldiniz. Videoya başlamadan önce duasını esirgemeyen, destek olan, iyi dileklerde bulunan herkese teşekkürler. Bugün Herkül veterineri götürdüm. Üşütmüş. Tahmin ettiğim gibi zaten hani cereyan vesaire tarzında etkilenebiliyor. Herkül 4 yaşında bir kuş. Daha yaşlı diğer kuşumuza göre. Diğer kuşun bir şey yok ama o yüzden Herkül etkilenmiş. Antibiyotiğe başladık. Ama durumu şu an çok iyi değil. Titremeleri falan var. İnşallah iyi olacak. Dualarınızı esirgemeyin lütfen arkadaşlar. Kuşlar için çünkü ishal, kusma, halsizlik ölümle sonuçlanabiliyor. Gücü de yok zaten. Şu an yanımda zaten. Pek güçlü değil. İşin gerçeği. Normalde mesela öter. Hiç sesi çıkamıyor. Neyse. Konumuza dönelim arkadaşlar. Temmuz'da ekran küçük gelecek. Bu Catherine'in attığı bir mesaj çünkü. Bunu kaydedip de şey yapmadım. Oyunun içinden açıyorum. Burada küçük oluyor. 17 Temmuz'da etkinlik başlayacakmış. Ben de sizlerle hemen paylaşayım dedim. 17 Temmuz'da başlayacak etkinliği şöyle. Gelen güncellemeleri ve değişikliklerden bahsedeceğim size. Sürüm 1.7'ye geçiyoruz arkadaşlar. 17 Temmuz saat 7 ve 10 UTC arası, yani 3 saat koyarsanız TR saati olarak düşünebilirsiniz. Sabah 10 ve öğlen 1 arası güncelleme yapılacak. Güncelleme özelleştir bölümüne yeni vali görünümü işlevi eklenmiş. Kahraman görevi alma, savaş alanı gazisi gibi yollarla elde edilebilir diyor. Şafak Muharebesi'nde sayfa görüntüleme ve diğer öğeler iyileştirilmiş. Savaş raporu arayüzünün görüntülenmesi ve diğer unsurlar iyileştirilmiş. Yıldızlı görkemde puan görüntüleme ve diğer arayüz efektleri iyileştirilmiş. Yani çeşitli bakımlar yapmışlar. Bunlar iyileştirilen kısımlar. Şimdi ana etkinliğe geçeceğim ben. Şimdi gelelim ana etkinliğe. Ne gelmiş? Özel hediyeyi güncellemişler arkadaşlar. Bu güzel bir haber. Herkes bunu istiyordu. Siz yazıları okuyamadığınız için ben sizin için okuyorum. Özel hediye etkinliğin arkadaşlar teknik puan eklemişler. Burada yazdığına göre mevcut ödüllerden ihtiyacın olan herhangi bir kaynak seçilir. Yani ben size kısaca özetleyeyim bu yazıyı okumadan. Teknik puan da eklenmiş. Bu artık torbalara teknik puan da ekleyebileceksiniz. Zaten diğerlerini ekleyebiliyordunuz. Onun dışındaki şeyler aynı. İşte kahraman madalyası, sarı kafa biliyorsunuz ekleyebiliyordunuz. Hatta şöyle onu gösteririm birazdan. 16-20 Temmuz arasında özel hediyede aktif olacakmış bunlar. 16-29 Temmuz aralığında evet bomba geliyor. Bir tema daha geliyor. Şu an bir dakika görüntü gitti. Şu görüntüyü ayarlayayım hemen sizler için. Nedense bu aralar gidiyor. Biraz tabii benim de kafada gidik. Hani kimisi kuşları çok önemsemez ama onlar da birer canlı. Zararı yok. Tatlı canlılar neyse. 16-29 Temmuz tarihleri arasında da burada mikrofonda kontrol edeyim patlama olmasın. Gün ışığı kasası geliyor. Bunu biliyorsunuz arkadaşlar. Şöyle mouse'un durduğu yerde hatırlayacaktır etkinliklere katılan arkadaşlar. Çeşitli böyle bilet gibi jeton diye geçiyor ama bu biraz daha biletimsi bir görüntüde oluyor. Ama jeton diye geçiyor. Gün ışığı jetonu arkadaşlar. Bunlarla çekiliş yapıyorsunuz. Şurada ana ödüller oluyor. Onlardan çıkma şansı var. Çıkmazsa işte diğer hediyeler çıkıyor. Olasılıkları tabii ki düşük. Ama yakalayabiliyorsunuz. Aşağıda da temayı göreceksiniz. Hatta oyuna eklenmiş olabilir. Şimdi bakarız. Şu şekilde bir tema var. 16-29 Temmuz tarihleri arasında da bu olacak arkadaşlar. Şimdi şu oyundan bakalım eklemişler mi? Hemen
Sizlerle paylaşıyorum ben de görür görmez. Burada görünmüyor gibi daha. Evet, şemsiyeli bir tema yok. Bunlar bende olan temalar zaten. Şuradan bakmayı deneyelim. Daha eklememişler demek ki. Evet, daha eklenmemiş buraya. Yani ilk kez o görselde gördüğünüz şekilde, evet küçük göründü biraz ama kaydedip onu o şekilde eklemedim. Direkt görür görmez paylaştım sizlerle. Onun dışında esas videonun amacı, hani buradaki Catherine'in bilgisini paylaştım. Çok soru geliyordu. Bu konuda da bir içerik çekeceğimi zaten söylemiştim. Onu çekmek istiyorum. Şuradan özel hediyelere de bakalım. Mesela şu an ne var? Özel hediyede. Bakın benim genelde aldıklarım bunlar, o yüzden hazır duruyor tık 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 yapmak için. Burada zaten sarı kafada var bu arada. Hangisindeydi? Şundaydı. Bakın burada kafalar var. Sandık da var. Yani adamlar her şeyi eklemişti. Bir de teknik puan gelecek buraya, bilginiz olsun. Teknik puan ne işe yarayan diyenler için, oyuna yeni başlayan arkadaşlarımız da düşünerek şöyle göstereyim. Teknik puan arkadaşlar buradaki kale tesislerindeki gelişimi sağlıyor. Burada kullanaraktan ekstra bufflar alıyorsunuz. Kendinizi güçlendiriyorsunuz. İç kale restorasyonunu açtığınızda da 30'un üstünde, 30. seviye yani son seviye değil, daha da gelişmiş şekilde binalarınızı geliştiriyorsunuz. Kasaba merkezi mesela restorasyon 1 oldu gibi. Restore 2 seviye yaparsam ikinci seviye istediği kaynakları da görüyorsunuz. Verdiği buff'ı da görüyorsunuz. Gibi gibi. Şimdi çok soru geliyordu. Şöyle kabaca bahsedeceğim. Sonrasında daha sonraki videoda bunun detayına gireceğim. Burada çünkü hem etkinlikten bahsettiğim için videoyu çok uzatmak istemiyorum. Mızrak kompunda biliyorsunuz Kiros'u ben çok defa önerdim zaten. Kiros güçlü bir komutan. Burada mızrakta tercih edilebilecek ana komutanlardan biri artık Kiros oldu. Öneri de şu şekilde geliyor, oyun önerisi. Ama tabii ki bunu Barbaros'ta yapan da var. Hatta ben şöyle açayım sizler için. Şu şekilde yapalım. İleride ne çekeceğimi söylemeyeceğim. Sonra taklitler olabiliyor. Kullanılabilecek arkadaşlar 4. sezondan bahsediyorum. Bakın 1. sezonda Richard alınıyor. Ama ben idare ederim. Tamamen oyunu bedava oynayanlar için konuşuyorum. Çok az bir para yatıranlar için söylüyorum. Onlar için video yapacağımı söylemiştim. Şu an onlarla bir tane combo beraber yapacağız. Şimdi şu anki bu çark komutanları tamamen işte Kiros olsun, Richard olsun, Musa olsun. Bunların hepsi çark komutanı arkadaşlar. İşte bunu çıkarttığımızda, buraya Boudicca'yı koyduğunda bu da bir çark komutanı. Size arkadaşlar çok güçlü bir dizilim önerisinde bulunuyorum. Tamamen çarklarla neler yapabilirsiniz? Hiç yatırım yapmadan çarklarla gidip şu kompu yapabilirsiniz. 1. sezonda Richard, Attila geliyor. Siz yapmayın. 1. sezondaki arkadaşlarıma önerim, bedava oynayacaklara. Benim şahsi önerim, burada Tripuvana'yı alın 1. sezon. Bakın sadece mızraktan bahsetmiyorum. Size bedava komplar, dizilişler göstereceğim bu videoda. Tripuvana'yı alın. Şu. Richard'ı pas geçiyorsunuz arkadaşlar. Trip alıyorsunuz. Richard çok güçlü bu arada.
Ama burada düşük bütçeli kişilerden bahsediyorum. Oyuna çok az yatırım yapabilecek kişilerden bahsediyorum. Sık sık yatırım yapamayacak kişilerden bahsediyorum. Tripuvana alıyorsunuz. Tripuvana ile Hannibal aynı anda geliyor. Siz Tripuvana'yı seçin. Hannibal'ı seçmeyin. Görselleri de koyayım. Çünkü takipçilere bakıyorum. Burada şeyler de var. Hani oyuna yeni başlamışlar var. Free oynayanlar var. Onlara da hitap edebilmek adına gösteriyorum. Hannibal da şu arkadaş. Zaten ben de bakın almamışım. Ben Richard almıştım. Richard'la Attila beraber geliyor. Attila'yı alın arkadaşlar. Birinci sezon alacaklarınızı koyuyorum buraya. O kadar. Diğer çark, yani birinci sezon 3 tane çark var. Diğerinde de Sid ve Santuzu var. Onlara hiç girişmeyin bile. Zaten Sid bende yok. Yani şuradan gösteremem. Santuzu'yu da açmadım diye hatırlıyorum ama bakayım hemen. Ha, şuradaymış. Santuzu'yu açmışım. İşte birinci oyuna yeni başlayınca hatalar yapılabiliyor. Mesela gereksiz. Çark komutanıydı bu. Bakın bir şeyler harcanmış burada, yani imparatorluk parası. Çok gereksiz. Siz sadece birinci sezon bu ikisini alıyorsunuz arkadaşlar. Not edin lütfen. Trip ve Attila. Tamam mı? Zaten bunlar parti parti geliyor. Böyle zamanınız olacak çevirebilecek. Etkinliklere bol bol katılırsanız işte Truva'dan gelecek, oyunun yaptığı etkinliklerden gelecek. İmparatorluk parası birikecek sizde ister istemez. Şimdi ikinci sezona geçiyorum. İkinci sezon çark komutanı Boudica, yanına Bellevue ile geliyor. Şununla geliyor. Bakın arkadaşlar. Boudica alıyorsunuz. İkinci sezon yine Süleyman ve Octavian geliyor. Onların ikisi de var. Süleyman 5 yıldız. Bakın mesela bu da yanlış bir yatırımdı. Süleyman almıyorsunuz. Octavian da var diye hatırlıyorum ben de. Açmamıştım aslında ama açık olabilir. Bakayım. Octi'yi göremedim. Demek ki yok. Evet, yok bende. Octavian da var normalde. Hiçbirini almayın arkadaşlar. O da Maraşel Mızrakçı. Öyle söyleyeyim. Gösteririm size. Hatta şuradan çıkıp hemen sıcağı sıcağını göstereyim. Sonra videomuza geri dönelim. Sid'le Octavian'ı göstereceğim size. Arkadaşlar. Octavian bu. Sadece mızrak Maraşel. Sid de bu Maraşel Süvari. Bunları da almıyoruz arkadaşlar. Tamam mı? Şimdi dönelim. İkinci sezondayız. Not etmeyi unutmayın. Buradan gösteriyorum ki hani kahramanları da bizzat görün. Bu çarkı yani direkt es geçtik. İlkinden Boudica aldık. İkinci gelecek olan Süleyman Octavian'da hiç imparatorluk parası harcamıyoruz. Çünkü bizim bütçemiz kısıtlı. Kısıtlı bütçeyle oynuyoruz. Sizleri de unutmadım. Çekeceğimi söylemiştim. Evet, geldik 3. çarka. Bu çark önemli arkadaşlar. Neden önemli? Burada oyunun en sevdiği komutan. Oyun biliyorsunuz Çinli. En sevdikleri komutan da bu. Lubu'yu çeviriyoruz. Lubu alıyoruz. Tamam mı? İkinci sezon ne yaptık? Boudica ve Lubu aldık. Yanında Yodit'le geliyor. Yodit'e gücünüz yetiyorsa çevirin. Neden? Tripuvana ile eşleştireceğiz. Ama gücünüz yetmiyorsa Yodit'e yapacak bir şey yok. Önceliğimiz değil. Önceliğimiz Boudica, Lubu. Yodit'i de göstereceğim hemen şimdi. Şu mikrofonda bakayım patlak olmasın. Görüntümüz de okey. Yodit de bu arkadaşlar. Savaşçı kılıç. Tamam mı? Tripuvana da savaşçı kılıçtı. İkinci sezonda tamamladık mı bu şekilde? Ne yaptık? Elimizde şimdi ne oldu iki sezonda? Tripuvana,
Atilla'mız var. Boudica, Attila ve Lubu. 4 tane komutanımız oldu. 2 sezon dediğimizde nereden baksanız 5 ay falan sürüyor. Yanlış hatırlamıyorsam. Yani rahat rahat zamanınız olacak. Sadece 4 tane komutan yapıyorsunuz. Düşük bütçeli oynuyorsunuz çünkü. Elinizdeki sarı kafaları sonra istediğinizi 5 yapmakta kullanırsınız. Oralara geleceğim. Şimdi devam edelim. 3. sezona geldik. 3. sezon ne geliyor? Bizi ne karşılıyor bakalım. 3. sezonda arkadaşlar Çark'ta Musa ve Mehmet gelecek. Mansa Musa, bir kere Mansa Musa'yı cebe atıyoruz. Mehmet, bakalım. Açmadım galiba onu da ya. Çünkü dediğim gibi benim şu an işime yaramıyor ama filtrelemedik. Evet, Mehmet'i de açmadım. Benim komplarıma uymuyor. Ama sizden bunu açmanızı isteyeceğim. Mehmet de gösteriyor. Musa'yı gördünüz. Musa cepte. 3. sezondayız. Musa. Mehmet çok mu gerekli? Hayır değil. İsteyen açmayabilir arkadaşlar. Birikim yapabilir. Bakın 3. sezon birikim yapmak için fırsat. Sadece Musa ile geçirebilirsiniz. Ama yok, benim biraz bütçem var. Ben ikinci komutanı da çarkta ayırırım. Bu bahsettiklerimin hepsi çark komutanı. Yani ekstra para vermeyeceksiniz. Biriktirdiğiniz imparatorluk paralarını kullanacaksınız. Burada bu arada diğer çarkın Selahaddin'le Charlemagne geliyor. Charlemagne'de çark, bir de Selahaddin var. Almayın arkadaşlar, gerek yok. Siz düşük bütçeli yatırım yapıyorsunuz. Az olacak, öz olacak. O yüzden gidip her şeye salça olmayalım. Mehmet de burada arkadaşlar. Hem kılıç hem ok. Tribhuvan ile iş yapabileceği için Mehmet'i alabilirseniz alın. Alamıyorsanız yapacak bir şey yok. Es geçiyoruz. 3. sezonu sadece Musa ile kapatabiliriz. Ama Mehmet de olursa tadından yenmez. Ama unutmayın, siz bedava oynuyorsunuz. O yüzden çok fazla kompunuz olmayacak. Maksimum 2 taneye yatırım yapacaksınız. Bir tane değil, 2 tane yatırım yapacaksınız. Bir taneyle işiniz zor. Ama bir taneye de yatırım yapabilirsiniz. Zaten ister istemez şu an bir tane kompumuz çıktı. Şimdi ona geleceğim. 3 sezonu tamamladık. Elimizde neler oldu? Tribhuvan, şuradan açayım. Lubu'dan gidelim. En çok kullanılacak o. Ne oldu arkadaşlar? Atilla'mız vardı 1. sezondan aldığımız. Lubu'yu aldık 2. sezondan ve Taverna'dan ücretsiz olarak Guan Yu aldık. Bu bize ne yaptı? Bir tane komp yaptı. 2. sezonda sizin şu dizilişle bir kompunuz var artık. Guan Yu zaten bedava Taverna'dan. Göreve alış jetonlarıyla aldığınız bir komutan. Çark değil, bir şey değil, bir şey harcamayacaksınız. Bu şekilde bir kompunuz oldu. Güçlü mü? Gayet güçlü. Çarktan zaten bu ikisini aldınız. Bakın, hiç harcama yapmadan sadece bu kompu elde edebiliyorsunuz. Basit bir şekilde. Şimdi geçelim diğer kompumuza. Bu 2. sezonda bitti. 2. sezonda canavar gibi kompunuz var. Süvari kompu. 1. sezon ortada geçireceksiniz. Güçlenmeye bakacaksınız. Zaten 1. sezon hani böyle wow her şeyi yapayım, herkesi keseyim kafasına girmeyin. Yanlış yaparsınız. İlerleyen sezonlarda oyun değişiyor. Herkes ne yapıyor 1. sezon? Abi alıyor Mulan'ı. Yapıyor işte yanına Joseph'ini. Şöyle göstereyim hemen. Çekiyor Mulan'ı. Yanına koyuyor Joseph'ini. Atilla'yı da alıyor. 1. sezon çark zaten. Bu da parayla alınıyor. Sizin 0 TL'niz var. Alamıyorsunuz abi. Mulan falan yok. Almayın zaten. Gerek yok. At abi Mulan'ı. Yok. 1. sezon herkes bunu yapacak. Ama benim size dediğim 2. sezondaki o Lubulu komp bunu mahvediyor.
O yüzden yatırdığınız parayı da değmeyecek zaten. Uzak durun. Mulan almanıza hiç gerek yok. Bakın burada bir Rani var. Ona da değineceğim. Düşük bütçe, biraz para yatıran arkadaşlarımız da ne yapacak? Şöyle dönüyorum. Okçuyu yok ediyorum. Ne yapacaksınız arkadaşlar? Krallık hazinesinden Rani alabilirsiniz. Ama ben yine size şu an bunu önermiyorum. Neden? Oraya geleceğim. İsteyen bunu yapabilir ama ben daha düşük bütçeyle size başka bir şey önereceğim. Bunu size bırakıyorum. İsteyen Rani'yi alsın. Bu komp güçlü bir komp. Şöyle yapalım. Güçlü bir komp arkadaşlar. Ama krallık hazinesinde şunu da yapabileceksiniz. Şimdi ona geliyorum. Evet, gelelim diğer kompumuza. Ne demiştik? Mızraklı gitmiştik. Ne oldu? Biz ne aldık? Richard'ı es geçtik. Jeanne d'Arc bedava. Jeanne d'Arc'la takılıyoruz arkadaşlar. İkinci sezon yanına Boudica'yı çektik. Bu da free komutanlardan. Böyle takılırsınız. Götürür mü? Birinci sezon, ikinci sezon belli bir yere kadar götürür. Ne yaparsınız? Bakın Guan Yu ile olur Lubu. Hani Rani ile böyle uçuyor kaçıyor gibi düşünmeyin. Guan Yu da idare ediyor. Ama bu kompa şunun yerine bunu koyarsanız çok daha farklı iş yapar. Barbarossa'yı. Krallık hazinesinden bunu alabilirsiniz. Biraz yatırım yaparak ki biraz yatırım demeyelim. Ayda sadece 600 TL'ydi galiba krallık hazinesi. Yani bir ayda sadece 600 TL yatırım yapıyorsunuz. Çok da temiz alıyorsunuz bunu. Şu an elimizde ne var? İkinci sezonda bu var. Götürür mü sizi? Götürür. Ama ne yapıyoruz? Daha sonrasında arkadaşlar 3. sezonda Musa'yı da aldık. Şöyle bir kompumuz oldu. İster bunun başa koyun, Musa'lı şöyle yapın. İster bunu koyun, böyle kullanın fark etmez. Her türlü iş yapacak bir komp. Bu şekilde yapabilirsiniz. İkinci kompunuz da hazır. Üçüncü komp niye Tripuvana? Neden Trip? Onu da geleyim arkadaşlar. Birinci sezonda Atilla ile Tripuvana almıştık. Şimdi Tripuvana şöyle kılıççı ve destekçi bu buffer. Free oyuncusunuz arkadaşlar. Elinizde bir tane bedavadan komp olsun diye. Zayıf mı? Evet, güçlü değil. Şu kılıçların hepsi bedava. Josephine bu. Yanına da bir tane Tripuvana geliştirirsiniz. Bir tane kılıç kompunuz olur. Yüklenir mi? Buna yüklenilmez. Yani işte teçhizatına falan öncelik verilmez. Ama iş görür mü? Görür. Sonuçta siz boss keseceksiniz, kabile keseceksiniz. Yani bir tane de düzgün şöyle orta seviye bir kılıç kompunuz da elinizde dursun. Belki ilerleyen zamanlarda sonrasında yanına Miyamoto'yu geçebilirsiniz para yatırıp. O zaman iş yapar. Ya da atıyorum yapamazsınız. 4. sezon Lagertha ile iş yaptırırsınız. O size kalmış. Hani birinci sezon Hannibal almıyorsunuz. Neden? Hannibal süvari arkadaşlar. Siz süvarinizi Lubu ile yapıyorsunuz. Şöyle göstereyim süvarileri. Bakın. Nerede Hannibal? Hannibal alırsanız sadece süvari ve taktikçi. Siz zaten Lubu ile yapıyorsunuz. Lubu Hannibal'dan daha güçlü. O yüzden buna dokunmuyorsunuz. Chart'ta Tripuvana alıyorsunuz. Sid'le Santuz'u da Santuz'u alabilirsiniz kılıç olarak. Onu da düşündüm ama Santuz'u maliyetli bir kılıççı. Hani bana soracaklardır ya da yorumlarda. Neden abi Santuz'u alalım kılıççı diye. Santuz'u maliyetli bir kılıç ustası. Yanına işte prens koyacaksın ki bu da maliyetli paralı. Yanına Theodora koyacaksın ya da Charlemagne koyacaksın. Yani bedava koyacağın hiçbir şey yok burada. O yüzden Santuz'u olmaz. Yoksa Santuz'u güçlü, güzel.
Ama gerek var mı? Kesinlikle yok arkadaşlar. En ideali arıyoruz burada. O yüzden Tribhuvan alıyorsunuz sadece. Atilla ve Tribhuvan ile birinci sezonu geçiriyorsunuz çarkta. Şimdi dönelim kılıçlarımıza. Koyduk. Benim trip gelişmedi. Barbaros almıştım. Onu size bırakıyorum. İster Barbaros alın, ister şey alın. Ne derler? Ram diyorum ya Durgavati. Durgavati'ydi değil mi? Kafa gitti. Rani Durgavati aynen. İster Durgavati alın. Krallık hazinesini de göstereyim bilmeyen arkadaşlar için. Arkadaşlar bu. Bakın ne kadarmış? 600 liraymış. Sizde bunda Barbaros kafaları, Durgavati kafaları daha güzel şeyler oluyor. Gitgide bunun verdiği ödüller düşüyor. Sarı kafası vesairesi. Sandıklar sizde cayır cayır veriyor. Buradan alabiliyorsunuz o yüzden. Rahat bir şekilde. Bizde artık evrensel kafa veriyor. Sarı kafa veriyor. Sayısı da daha az. Başa göre. Onu size bırakıyorum. Sonrasında çünkü onları almak, toplamak, beşlemek çok zor. Baştan yaptın, yapamadın. Rani'de olsun, Barbaros'ta olsun biraz zor. Kahraman seferine geliyor kafalar ama yine yatırımsız çok zor arkadaşlar buradan almanızda. Gördüğünüz gibi bakın burada var. Ben buradan Atilla alıyorum mesela. İhtiyacım olduğu için 14 tane almışım mesela. Tribhuvana'yı da buradan alabiliyorsunuz. Ama benim yaptığım hataları yapmayıp siz baştan yaparsanız çok daha güçlü komplarınız olur. Evet, geldik 4. sezona arkadaşlar. 4. sezonda Timur ve Kiros aynı çarkta gelecek. Benim size şahsi önerim Kiros zaten olacak. Net. Neden? Arkadaşlar ne yaptık biz 3 sezon boyunca? Elimize bir tane Musa aldık. Boudica aldık. Bunları kim uçuracak, öncülük edecek? Kiros edecek. Barbaros isteyenler için de Barbaros ölmüyor arkadaşlar. Burada yeniden diriliyor. Kiros Richard gibi değil. Buradan çekersin Boudica'yı. Barbaros'unu koyarsın. Yani ikinci sezonda Boudica'ya yatırım yapmasan da olur. Ama o zaman krallık hazinesine para yatırıp Barbarossa'yı fulllemen gerekir. Ama ben hiç para yatırmıyorum diyenler için Barbaros'u eleyeceğiz. Çarktan Boudica'yı alacağız ve tertemiz şöyle bir kompumuz olacak ki çok güçlü bir komp. 3 hedefe kadar çok güzel hasar veriyor. Bunu işte taktikçiyle, mareşal mızraklıyla karşılaştıran oluyor. Bu savaşçı arkadaşlar bu arada kırmızılar. Kalabalığa karşı bu komp mızraklı kompu daha etkili. Birebir de en iyi mızraklı komp değil ama toplu savaşta en iyi mızraklı komp bu komp arkadaşlar. Bilginiz olsun. Savaşçı Kiroslu komp. Burada Barbaros da olur, Boudica da olur dediğim gibi. Zaten ben size free olaraktan yapacağınız için en ideal dizilimi gösteriyorum. Hiç para yatırmazsanız bu şekilde bir kompu çarklarla elde edersiniz. Bilginiz olsun. Sonra 4. sezonda ne geldi? Lagerta geliyor. Kılıçlara dönelim. Tribhuvana'yı almıştık zaten. Josephine'imiz de var. O size kalmış artık. Bir de Lagerta var. Ama dediğim gibi siz free oynuyorsunuz. Zaten buraya çarktan yatırım yapmanıza gerek yok. Neden? Hemen geliyorum nedenine arkadaşlar. Bakın teçhizat dediğimiz bir olay var. Yüzük dediğimiz bir olay var. Siz zaten 3 birliği idare edecek yüzük sayısına sahip değilsiniz. 3 birliği idare edecek, teçhizat güçlendirecek maliyetiniz, masrafını karşılayabilecek maddi gücünüz yok. O yüzden
Lagertha'yı almasanız da olur. Ne yaparsınız? Guan Yu yerine Timur alırsınız. Onu da göstereyim. 4. sezon komutanlarından. Burada. Timur alırsınız. Daha önce Mehmet alanlar içinde, Mehmet aldıysanız zaten tercih edenler için bakın, Timur okçu, aynı zamanda Mehmet de okçu. Buraya Josephine çekip ok olarak da kullanabilirsiniz. Ama Timur'u benim şahsi önerim. Hani siz 3. komp yapmak istiyorsanız, ki zor, Timur'u arkadaşlar Guan Yu'nun yerine yapıştırıyorsunuz. Lubu kompunuzu daha da güçlendiriyorsunuz. O zaman Lubu kompu çok çok daha güçlü oluyor. Bilginiz olsun. Yani sizin 4 sezonda ağırlık vereceğiniz ne oldu? Şahsi önerim tamamen arkadaşlar. Ki mızrak beni hiç üzmedi. Okçular direkt 2. sezon üzüldü. Ben baştan söylemiştim. Hani zaten kırılgan bir komp, ok kompu. Ve Kiros'un sadece şu özelliğini göstereceğim size. Valilerden de tabi kafalar toplarsanız efsane olur. Ama Krakenlere karşı şansınız zor. O yüzden valilere girmiyorum ama bahsedeceğim. Arkadaşlar Kiros'un yeteneklerine baktığınızda bakın. Ne diyor? Kehanetteki çocuk normal bir saldırıdan isabet aldığında %30 ihtimalle anında karşı saldırı yapıp saldırgana kudret hasarı veriyor. Yetiyor mu? Yetmez. Bu beceri her 4. tetiklenişinde kritik vuruş garantiliyor. Bu arada birliklerin aldığı kritik hasar da 3 saniyeliğini azaltıyor. Burada da bakın, düşman birliğine kudret hasar verme ihtimalini %65 düzeyinde, bu da hasar oranı, 3 saniyeliğine kudretini arttırıyor ve saldırı da yarı yarıya, yani 2'de 1 şansla düşman savunmasının %20 kadarını yok sayıyor. Kudret hasarı aldığında bu hasarı %30 ihtimalle %5 azaltıyor. Şimdi artık mızraklar okçulardan da daha az hasar yiyecek demek bu. Yani Mulan komplarından. Kiros sayesinde. Bakın, ana özelliğine de geldiğimizde önündeki koni alandaki 3 düşman birliğine hasar veriyor. Ve Büyük Kiros'un özelleştirilebilir becerilerinin karşı saldırı tetikleme ihtimalini 12 saniyeliğine %10 arttırıyor. Karşı saldırı tetikleme ihtimali vardı ya, bakın. %10 arttırıyor. Geçiyorum. Bu becerinin her 4. tetiklenişinde kritik vuruş garantiliyor. Ani bir hasar çıktısı da yaratıyor. Ve bu arada birliklerin aldığı kritik, şurada düzeltiyorum, buraya dönelim. Savaşa girdiğinde nerede kaldık? Kafam karıştı. Şundan bahsediyorduk, doğru. 12 saniye %10 artıyor. 100 öfkeyle başlıyor. Bir de bunda şey var. Kiros'ta. Şuradan göstereyim onu da. Bomba olaylardan bir tanesi daha. Bakın. 1. yıldızda çok bir etkisini görmüyorsunuz. Kudret hasarının oranını %10 arttırıyor. Ama 3. yıldızı tamamladığınızda dünyanın kralı, az önce baktığımız özellik, savunma yok sayma etkisi tetikleme ihtimalini %15 arttırıyor. Bu sırada savaşa girdikten sonraki ilk 18 saniye, bakın 18 saniye çok uzun bir süre,
ikincil vuruş becerisine alınan hasarda %5 azaltıyor. İkincil vuruş becerisi nedir biliyor musunuz arkadaşlar? Mulan, okçularınki ve Lubu'nunki. Bunların ikincil vuruş becerileri var. Yetenekleri ikincil vuruş arkadaşlar. Bakın. İkincil vuruş. Açılan yetenekler de bunda ikincil vuruş kullanılıyor. Bundan alınan hasarı azaltıyor. Aynı şekilde Lubu'dan da. Mızraklar genelde okçulardan çok hasar yerdi. Kimse bu konuya değinmiyor ama artık okçulardan da hasarı yemeyecek. Kiros'un yetenekleri sayesinde. Dünyanın kralı 3. yıldızda daha da bir güçleniyor. 5'te zaten bambaşka bir seviyeye ulaşıyor. Kudret hasarını ekstradan azaltıyor. Verilen beceri hasarını arttırıyor. İkinci vuruşlarda alınan hasar daha da azaltıyor. Yani 5. yıldızda artık patlama yaşıyor bu karakter. Sarı kafaları da benim şahsi önerim Lubu ve Kiros'a kullanabilirsiniz. 4 sezonda çılgın gibi sarı kafa birikecek ister istemez. Oyun çünkü çok fazla etkinlik yapıyor. Alıyorsunuz arkadaşlar. İster istemez sarı kafalara sahip oluyorsunuz. Bunları kullanacaksınız. Bakın bir etkinlikten mesela sandık aldım. İster Rani'ye, ister Barbaros'a, ister Theodora'ya, ister Guan Yu'ya istediğinizde kullanabiliyorsunuz. Şimdi elimizde neler oldu? Neleri güçlendirdik? Neler yaptık? Şöyle kabaca bakalım. Bir tane süvari kompumuz var. Lubulu. Lubu, Guan Yu, Atilla. Şöyle bir kompumuz var. Bu bir. Buna da düşük maliyetli papatya yüzüğünü takacaksınız arkadaşlar. Mavi yüzük. Rahatlıkla fullersiniz. Yüklenmenize gerek yok. Bende de mesela bu da mavi yüzük. Yani elimde yüzük yok verebileceğim, yatırım yapabileceğim. Buna da sakin su koydum. Bir tane kompunuz var. Düşük maliyetli. İkinci kompumuz ne oldu? Mızrak kompumuz oldu. Bunu da şöyle tek tek aramak istemiyorum. Buna yıkım yüzüğü koyuyorsunuz arkadaşlar. Ben de şu an Richard'da şöyle şu yüzüğü koyacaksınız. Yıkım. Sarı yüzük geliştirmesi daha zor oluyor. Ama zaten sizin geliştireceğiniz sarı yüzük adedi de düşük. Neden? Geleceğim şimdi oraya. Burada Yüce Dağ var ama siz Yüce Dağ yapmayacaksınız. Bunu yaban domuzunu Musa'ya verin arkadaşlar. Düzeltiyorum. Bodika'ya verin. Yaban domuzu Bodika'da olsun. Musa'ya da yani para yatırmayanlar için konuşuyorum. En ideal komp para yatırmayaraktan ne olur? Musa'dan aldınız. Yaban domuzunu Bodika'ya verdiniz. Musa'ya da arkadaşlar yonca yüzüğü alacaksınız. Yine mavi bir yüzük. Bütçesi düşük, bakın istesem şu anda da alırım. Hasar azaltması. Dayanıklılığı olsun diye kompun. Bunu alacaksınız. Bu kadar. Yüzüklerde bunları kullanabilirsiniz. Yüce Dağ gibi maliyetli, şaşalı gibi maliyetli yüzüklere ihtiyacınız yok. Daha düşük bütçelerle daha farklı yüzükler yapabilirsiniz. Buradaki en pahalı yüzük yıkım. Bu yüzük olacak. Yıkım habercisi. Bunu geliştireceksiniz. Bir de sakin su bir tık olacak ama o arka planda. Onun yerine de alternatif de bakabiliriz. Ama Lubu kompu da biraz dayanıklı olsun arkadaşlar. O yüzden sakin suda kalın yani. 2 tane sarı. Biri 4000, biri 1600 değerinde. Biri 600, diğer ikisi de 200 değerinde. 2 tane sağlam kompunuz olacak. Bilginiz olsun. Bu da free oynayan arkadaşlarımız için gelsin. Üçüncü kompta dediğim gibi hani boss keserken vesaire zorlanmamanız için kılıç kompu yapabilirsiniz.
O da Tribhuvana'lı, Josephine'li. Yanına Hammurabi ideal olur ama bende 3 yıldız olmadı. Harold koyabilirsiniz ya da Derek bedava bir komutan yine. Fullerseniz bunu koyabilirsiniz. Şöyle işte başa Josephine'i koyacak şekilde. Derek sonda olursa daha iyi olur. Tribhuvan da olur. Fark etmez çok. Bu şekilde de yapabilirsiniz. Daha farklı alternatif Mehmet'i aldınız. O zaman okçu olarak da çekip kullanabilirsiniz. Bakın elinizde Mehmet de olacak. Mehmet'i buraya çekersiniz. Okçu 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 olur. Kompu, üçüncü kompu size bırakıyorum. Zaten çok yatırım yapılmayacak. Hani bossları keserken kesebilmeniz için gerekiyor. Yoksa haritada çıkan sarı kafaları alabileceğiniz bossları bile kesemezsiniz. Yani bazı şeyleri o yüzden düşünmek gerekiyor. Sadece iki komp okey, çok güçlü, güzel. Ama sizin güçlendirebileceğiniz zaman ve şeyi düşününce burada çıkan turuncu olan ana boss'u kesemeyebilirsiniz, zorlanırsınız. O yüzden üçüncüyü de ücretsiz o şekilde yapabilirsiniz. Beni dinlediğiniz için teşekkür ediyorum arkadaşlar. Kanala abone olup beğenmeyi unutmayın. Destekleriniz kıymetli. Dualarınızı da esirgemeyin. Kendinize çok iyi bakın. Görüşmek üzere.